november 2019. En natuurlijk, de man Edwin Gime Duan to Kovali Kizaniaso. Lil B, Bara, Emil. Dus dat we proberen dit aan uit. Want ik vanaf Tamayo, we kisha herhaling voor Natori Lekit op TV. Dat die na manting, joom, denk ik, tussen 11 en 12. De mag we zorgen dat ik Tori Lekit radio dit op TV. Dus ook toen deze vanaf TV, bali wan situdi en ja herhaling. Dus dan weet je dat ook, tapa radio, hoe defu monde gomiti veda. Dat na wanyu gomiti tuyu bakana. We de tapa FM, dat die na 99.7. En ook toe online de mij volgen. En dat na via internet ja, de man volgen. Dus die want hoe mooi zijn deze we bespreken zou taki. We sabi ook is evidentie. Is evidentie BD officieel zeg maar. En ja oosten van Konde daarna ze voor Mongo. We begrijpt taki denk sama voor Pamaka. De bewani gua feti. Sana feti we probeer voor je no de. Want dat tori leki wo belanga Gertruida. Fu ye sana feti. Die de pa makasama we go. Want dat tori leki. Ko ye sana ha probleem. Ja. En natuurlijk go taki piki zo abana. Zelfmoord. Sani. De afgelopen day kisi want to sama die pleeg zelfmoord. En natuurlijk hoe beta ken ya so kaba nya tori leki. Daga sande ano ambusani. Maar ja, we gopiki zo in tapen baka tapu na to de woko ya. Maar ja, ko bali ala sama wanto mo wa mooi sitiodi. Ana to bi pay de sa ye do. We bali wa mooi lekker odi tapu na to de woko ke fout taki na 27 november intussen kaba. De inofika ipimo ainya yali 2019 en te as evidentie kai pas zo kaba dan na voorbereiding gomiti bedaki gomiti yali na de voorbereiden de tref na bedrijven eigen zin hij niet persoonlijk sani dus dan zo asane lolo gomiti a december dus zijn ja aan december ook toe isabi wan zo te drukte e kondaini dus mi rupi op voor solo taki pochala sanfi na jois tipesi voor doe de juiste sani op tijd ook toe. Ja. Dat hij in aanvoer haast die. In aanvoer een bepaalde rush. En niet apisies aan die je ook doet. Na tase kan de ungi gelijk door kan de iwani reageren. Natuurlijk dat mag. Kan de wantoli leki of even taki no gilas aan zij taki de meer ondersteuning. Maar ino lukwa pisi de. Nee, je wenk even. Dat kan altijd. Tap de nummers 8925148. Dat jou voor de app nummer 8925148. Maar ook toe. Ik ga ze nou een app bericht. You tapuna 8788547. Dus dat die mag ook toe. Dus je hebt die mogelijkheid voor reageren. En natuurlijk altijd Facebook. Zie je, man. Je reageert ook toe op Facebook. Maar ik begin heb ik zo minder prettig nieuws. En ja, hier viering voor naast evidentie. Dat u begrijpt dat je is de net die sama kolas libi. Awa aanrijden die vinden pesi na. Waar ik na Juma beligi. Tu wagi naki mi begrijp am go. Tu piki wagi mi asa so tu merka de wagi precies zo meteen goede. Even een breves jij yang awan ta wagi. Maar kortom, de wagi naki frontaal. Ja. En de sama die best dwaini. Begrijp wat man at topiki ving. San dat de eerste informatie zou kiezen via dat ik kolas libi. En natuurlijk hoe betreuring, hoe vichali dat awakaso. Uno sabi efu na
foto de be komoto e gwa mong a libina of na mongo de be komoto of zo to se de be. Maar belangrijk aanrijden mekke en jammer genoeg dat sama kon last Libya niet dat hij en anawang wasama ne piso kaba te airaku ne die sama ni wan hit ja dat hij hebi a hebi zeker gi mawina zeker gi de familie in het bijzonder die shawan fu felisani dus oké pina nga de familie oké pina nga de familie en we hoop dat ik gadu otanga ding ai ni den de je koya ma asoga ugi miti ding ai nya as evidentie tena kaba vien bikam denki na neti you a rijden kon vinden plaats dus dat die we betreur jammer futana toli va as evidentie dan as evidentie vinden peja ni mongo en min takya be de wan moisani zeker gide mongo sama de PC hanging isi de lobby fa asani e party aumeng anga dati me bedoel ai gwena district ya a gwena district deta ya li ashuti vooral gide pikinenge bika kanefa be jafo to mano mache ala de seibi pikin fieng maar ten minste fa yalia de seibi pikin si de vile de si Scoutu de CBBS, de Sisu dati, de Sis douane, isabi. Dus dat die aben leuk, aben de wan shuti sani, a mongo. En dat die upisi, taki overheid, a regering, het teken, je nodig voor toku, te as evidentie de, dat de paaching, de tjengwa verschillende districten. Natuurlijk, ja, bitasa, maar die klagen takin magil. De mano tjela de wagi sa ube gwenti si. En asa nobe langa ikefa, abe gwentje langa. Nou ja, natuurlijk kan de mening verdelen. Maar hoe begrijpt toe, wat president Bim Gwe kan de, dat die als reden ook toe. Dat we een verkorte versie voor defilé en parade umiti. Dus hou meteen goede maar. Belangrijk, a holly. En de sama PC hanging, fasan waka, zeker a defilé en parade. Dus dat die, minom leiden, ze mag het niet ook toe, after party, de band die P en zo. Dus maar bij lobeng, abe de lekker druk, om en sama haligwa mongo, sama die anafu mongo sefi. Isabi, taza ma di town omeyali, teesi go miti man di town omeyali de kanyama be trekwa buitenland, ama kwanga vakantie, ama guape. Dus, asam be leuk, abe leuk. En natuurlijk a hi kin fu mongo sefi. Isabi, sa we doen een beroep tapa overheid, na dat die de ma onderhouden do, mali ki mien kaba. Bika mongo be jai ni busi, ma upisi de man taki na wansanye chai wansani. You see, dat jij chai taki mongo konkin so kaba, dan de mu onderhouding. Dus maar mu lever de bijdrage eva you jali goto je king. Amoy maar galanti sevi de PSP, de mu teke verantwoord voor onderhoud. Bijvoorbeeld a voetpad. Ja, dat de ma onderhouding dat dan hij tamote da igwa in die busi baka. Bika abe muliki fuki me zo grondig. Nee, die vinden king grondig kabada na een pisi stukje voor onderhoud. De aini namo. Dat we no denken dat die muliki mo. Dus bij deze we roep a overheid op voor Solugu, a districtscommissariaat voor Mongo, dat de onderhoud asani meke Mongo tang benki. Zeker aan a gango miti decemberfeest, de jainie kwete, dat de Holy King. Ja, en natuurlijk we dat beroep aan sama voor Mongo. Taki na towe vuil zomaar, Solugu taki poti vuil in een ton. Meka pesi tanking. Na lau abi voordeel ning. Ai oppo ye. Bika no man tiny wan pesi da pesi chobo. Busi de overal. Anga kinja pesi ken. Ai oppo ye. Ai shuti. Om te zijn in Mungo. Ai niet zo'n sfeer. Isabi. Maar untaki wan minder prettig zijn. Want natuurlijk aan jouw weekend. Uno be abitori leki. Maar afasi fa atoli ya waka ano kantaki uno taki atoli. En aan de sande we wijzen erop. Want sapasa. En ja hier loop. Gona as evidentieviering. Ube tjanga kaba vorige week verder. Ja.
A donderdag sefi ubeta ken kaba. Bika, sama komo to langa mongo kote na so siye kanto ya so. Sama teke telefoon e bel to li leki. Fu kagi ten aanzien van seli die de sama bem. Seli de sani. De mongo sama. Is begrijp? De sama gide kagi atoli de bespreken u tjayen kwa fesi ya so. Taki asan de no kan taki de mongo sama no kisi okasi fu be kan seli. Anataki mongo sama be de erbij ma wan so du piki play be vende pesi. En ta sama daar buiten de gi okasi wel. Pia de ise be leg de sama uit volgens de sama taki pesi fu pesi no demo fu sama seli sani. En dat de ise be mogelijk taki e fu de sama go seli sani dan skouto teke den layang ala so tu san. Isabi. Maar ifu dat no sai dan feda bakana. Ade ise no han bifi gide wenki man. Ta gide wenki man no be mu opo vanaf sonde bakadina. Teke to de welkom manting. Omdat veiligheid problemen gaan weet ik veel. Maar de sande we taki. You eke de say. Ja. You abi wan verantwoord toe. Maar na you wan waitje ya kwa gemeenschap. Kiezen ook toe. Sama poti ay niet de structuren via de in overleg. Dat doe bepaalde sani. Dat van als er evidentie vier en der. Aksha deze in hoeverre attack aan de RR aan de DR abana viering. De idee denk je about bepaalde vraagstukken, bepaalde san die bem doet. Geloof me, deze nog doet dat die. Isabi. Dus dat is maar dong aan een team. Dat mij tegen de besluit. Isi. Dus dat besluit. Sanchaya jugu in jouw weekend. Verschillende meningen hier natuurlijk. De wenki man no belo bien. De sma je tanda se vi no belo bien. Bikano kanta ki simpatapu de wenki. Da sama mubai sa ni pocha fe chape. We fa sama na bakadina mo fa fe no wan piki moni fe nyen. En baby papa kaba. Nya be wani ba en baby papa over toilet papier over en fo boutu. Kanya sama no gwenti over abia money fe bai sa nya munta pu bulu anton. Mana ala bakadina ego piki wan sa ni bai fa boli. Isabi. Dus daar zijn no beko leuk over dat. Maar hij go om a communicatie voor a overheid. Hij go aba transparantie voor zij wat niet doen. Bikai no kasteke wan bifi dat is en wan bifi gwa de wenki man. Taki de wenki man moet tabu uit veiligheidsredenen. Sana veiligheid. Zo toe redenen. Niet duidelijk aan. Nou wenki is zo goed ja onveilige situatie. Of hoe na ding of de wan doelwet voor een onveilige situatie. Laat het duidelijk zijn. En actie deze ook toe in hoeverre just evidenties aan je kon als je de vergadering aan de wenkie man. En dat idee kan je goed bestuur. Maar de sama voor je nabia en die ding. De no abia en die ding. Bikate de sani ay kon na inteke ala de actoren dat je studio na itake aan ding. Maar deze jou takje om een lazy kaba. A onbeschoft. Dat je wang. Maar ik denk dat nee, na here meester nee, wawa mutaki. Ino dape fu du awo ko tapa faside. Ya na deze fasande, a deze mude wasama dido opo altijd. A deze mude wasama di ewani yetawa ook toe. Maar ino de wasama te taki da sama no mataki. Da je puka sigi sama, da je kosi sama. Ino de deze waard en dat wordt tantaki ja so omdat deze na chaya sefi boom. En om mijn gevallen de juka haliko erbij. Luku van weet dat je staan voor deze mongo sama. Ibaya soundtrack. Deze ma kofu registreren. Gewoon je piki play te gewoon toe sama. Mogelijk NDP sama zou kisha informatie. Dat het daar sama no mag stellen. Je bedreigt en dat je bibliotheek de samenvoeding. Dan nou even dat hij no zijn. Je zijn bifi giwenki man. Zonder fusi dan dat je takanga de wenki man. Zonder fusi dan dat je kengi pakise anga de resort rastreden. So nevus donai kengi pakise yang de districtsraadsleden. Ana seconde chai dat je na goed bestuur. Isabi. En kom nog bij kijken. Na fera bakadina today for just evidentie vire yo sende bifi gide sama. Dat ben je niet serieus toch deze? Terwijl kan je sens tawenki maar je kabataki 25 vieren kon. Ama begin make voorbereiding. Kan de pia man weet teke 5 kisi bi ama teke 10 extra. Omdat ma sabi taki wa aantal sama kon anya district.
Da fai de odo anga so ama jamam tapen wenki hi sonde go miti monde anga wa afu deete. No toch dat je een goed bestuur ziet. Don ai ni overleg dat je takanga de sama. Dat je tamai taki yasan ya dat so be fene pesha de ta district. Ado dat do takya boom. Niet omdat dat be fene pesina la de ta district da boom. Umu abi goed bestuur ai ni ubika ano poti de libi sama na de libi sama potju fu duwa pisi woko. Fu din a gemeenschap. En afu go pe basi ja gemeenschap. En te din a gemeenschap dat je me maar doe san jij niet overleg. Anga gemeenschap. Afu dat je decentralisatie de toe toch? Maar na je wat je deze dat is dan take pesi. Je zei takja dat die moet passen. No, terwijl na zo gaan politie aan je doen. En dat ook een takje strak van de deze die jamongo. En als zomaar de poa brokopon, dan ja bunga brokopon de poe toch. Dus je acties heeft takje zei, de make de chanya langa go po jamongo. Dat sama de fu go deze imo. En aan meest vreemde van regeren, ja. Look wel naar de tagebieden. Om even de gebieden naar Samadi abi affiniteit aan de gebieden. Look Nikeri, Saramaka, nama die abi affiniteit. Maar ja kan je mongo aan Albina. De sama de noa pampa lafu mongo aan Albina jasabi. Ite keden go pochape. Dale ma ufen taki eke tewe taki na associé ya we sukusani we chaisani une taki bun fu regere. Sara gere du bun we taki maar chara gere na du bun tu wo taki ook toe. Dat maakt het ook niet uit suma. Wo taken omdat u de ja so gina gemeenschap. Die begrijp. Afu dat je de mij belt op een nummer ja en eigenlijk de mij stormy. Ik ga app mijn ombel. Zeker no niet. Ik begrijp. Dus dan, wat taken? Tjara gere du boeke fa utaki we PC fu fa fire da ye gwa me PC. Ara gere du a bonsani. Da wo taken ya so da we gafara gering anga hi president anga hi team. Maar wie no du a bonsani ke fa de se cha en se vide. Zelfs de mediahuizen die denken wa ayanga wa yesi van gemeenschap. Ade se longi den e bola bakado egwe. Dus me sa fa wa president na isi fu roepa de se ja so op het machete. Ik begreep. Serieus, ik begreep. As my boro gwe gi media, boro bakado egwe. Te yang en taki aso, taki deze afspraak, o bel zo aan you, zo aan tijdstip. Age ai save in nepoti na telefoon, vai si e bella na i teke mo. Dati na deze ya, Kenia pansa. TV benaland. Anga hi STVS en II anga de sama jai taki. Maar no one ki ta medium. Ana ware tijd, ana Star News, ana associé, ana penti. Ala my doggy. Ala my doggy. I begrijp. Dus maar me ko kona toli baka. Da je begrijp tagi. Ino kan teke wa bifi da isende fe da gide wenki man. Taki de wenki man weet ik veel moet tapu. As an night gozo. Is doing ni overleg sinds de ude denk ya paki seya idei kabataki wani doen so dan is doen hij takanga de man. Efu mogelijke momenten de ik vaade file ibe waka kan de waka passa bepaalde wenki. Dat je doa beroepa de man voor de soorten wenki. Die a tijdstip de dat is begrijpelijk. Dat is begrijpelijk no. As ma bi op jullie gay fasande. Maar dan gewoon je god draag de maar op staan omdat ja deze. Nee, het gaat niet zo. Ja deze voor doa woko de poti u ape. Voor daar ja woko voor de gemeenschap dienstbaar. En of ik go bashing a gemeenschap. Dus dat je deze man heeft verstaan is woko die de go doen. Ik begrijp. Maar ja, tolly doa als zo ook toe make contact. Daarom ja minister voor regionale ontwikkeling gaan tangina PCA ook toe. Natuurlijk hoe senat aan bericht den dat minister hoe action ook toe dat of die zina beleid van ministerie voor regionale ontwikkeling. Leg hoe uit want hoe aan sabi. Maar natuurlijk kan minister go doen navraag nee fasie. En dan maar kon netjes terug op bakataki. Akisa informatie na so sambe gwa de tapesi. Maar natuurlijk kan deze nobe abita fini informatie. Ja, Algara me groeti ja waf de bigi misifu.
Maar we lukken ja tv, dat is morgenavond. Ai toch, ai. Nou, leg hoe uit sa de donga kusue of sanasan. Maar ja, kokonato. Dus, dan... Minister die kan doen wo kon en pisi. Want u akse wat tori leki tofu ja tori we sukwa tori. Dus aan boko ju sana reden fasa ni de. Maar tenminste de eerste bericht, de eerste BV van deze, u no be verstaan. En dan be duidelijk en no be transparant. En dan no be getuig voor openbaar bestuur. Maar tenminste die u contactminister die kan, dat baka dat u kosita ki san corrigeer. Dus u breed aan dati. En dan dat u taki na associé aso taki. Te wan pisi boon oko do. Dan we gi credit voor dati. Dus a pisi de tenminste baka u taki aan minister. U sitaki san ko corrigeer. Fosi de ma u kong, u ye nyu se komota mongo taki de long aganda i piki sama taki ye vi wango seli sani sa go poti san seli. Ma de ise ibe tapu de sama afesi. Je ziet, dat na krakti futori leki. Dat die na tanga futori leki. U taki u degi bus kone sama. U degi fima piki. En ten alle tijden wo take. Chai go bu wo take wo pisi. Chana go bu wo take wa. U take fu kosi sama. Fu poti sama wa fana vidi vasi. Ma wo take fu jamu seka. Bika u sabi taki ibi sama. Seka busi kone piki. U no dengi taki ye komoto yo songa wa beduleng taki wan duengi busi kone sama. Ma ifasa no bung akantaki shen anders. Akantaki no chayen bung. Da o chayen kwa fesi fu correctie kwa ini. I begrijp. Dus no one mante wa taki wazanda yo fi taki we fali an. Nee wa fali an. Lukwa punta we chay kwa fesi. Akantaki u shen verkeerd. Da overtuig u en soy u. Taki no u shen verkeerd. Dat we leggen daarbij neer. Ik begrijp. Maar hoe breed die? Taki baka ju taki aan minister. Hoe zo je hoe chai san kwa fesi de kage die de sama koi tigju. Dat hoe taki verandering kwa ini. Hoe taki kenki kwa ini. Want dat de ma ko publiceren wan bericht. Taki ja vanwege feit taki de sama odingi sopi. Ja, dat de ma o tapu wenki. En baka wan pisiten de wenki o oppo. En dat sopi no mak selia in gasi bata. Precies, zo hoort het. Als zo ai hoor. Dat je giet duidelijk aan. De man giet de tijdstippen mooi. Die wenki o oppo. Prachtig was dat. Zo hoort het. Dat even bij doe zo sensting. Ino beo je probleem. Probleem hen is en ino beo je tori leki beo taki. Nee, de lon to mongwa satan mate piki sa matake ye usago seli chai sango dai seli da wan piki bij dragen. Maar san nai horso tego luku sevia de sevi o me sama kagi di betampe luku de filei. De piki wani wan piki eisha, de piki fu de wani wata de no ma fene wata wan dan imu wakala langa gwena pisi pe Marcel Pina se holy na festival. Dus sevi ja Juliana dorp, ino ma fene wata na pisi de fubai. Dus dat na den gevolgen sa yo kisite, you eke deze ne wani aliki sama. Wanda je pe sabi so terwijl je niets weet. No wanki san ya sabi. So maar je pe sabi so. Dus waardoor me sama de, die be wani bay wan piki nyang, die be wani bay wan dingi, des man leg wan afstand voor gwete na festival terrein. Terwijl vi be gisa ma ruimte des man kasete de stand wan ta wan de gwa mungo stadion tapu ku ta wan jali Juliana fel ta wan de gwapia festival sande. Da sambe de verspreid. Maar no, je pe sabi so da je do don san. Maar u breiti tak correctie kon, u breiti, want u chato en ja weekend wisi metayu tak na constant we woko daarom te de sande. Je leg contact aan u me kyo mooi type o man. Easy? Dat zeker baka ju tak tori. Aan minister voor regionale ontwikkeling. Ja, u sitaki van die kwenya toli. En u breedi, u pisi aan veranderen in die kwenya toli. En dat met dat na krakti voor tori leki. Dat na kakiti voor you eke gemeenschap. Teisi sanite chaisan kwa fesi. Daarom meke. Watu man. Maar wat bi de man, de matagi soms je sauto man poti. Maar ik fa sosie dea. Isabi. Nefi wan fasi. Omdat u sapta ka woko fu buskonde ipi. En allemaal die de bereid voor do a woko fu buskonde. Mag fu do a woko fu buskonde. Tape egi fasi. Ina fu kona sosie namo fu doen.
Ik heb van de collega's voor Jacoeba. U breekt aan de man. Want soms aan de sanje ipiju. Kan de zou no shifu chai de mama chaeng. Isi. Van de collega's voor TV Binnenland dappe. Even was aan de man ka chaeng. Maar. U waarschuw de man ook toe dagi. De moet let op tapu sande taki. Efu you abi you beleid, ya abi you denki e chai sanyanga you denki chaeng. Ma wi atori leki ya, wi na asosye ya so, a belang fu busi konde e bigi you moi pita belang. Sama no kaja mongo, da sama aba you fu konduka aja foto, ma jape ke medium. Da yo gwe taki bopal de sani. Da yo gwe taki bepaalde sani. De mai wenk mi ama a telefoon no me taki. Uga app. Da lo go bel. Da yo gwe taki bepaalde sani alsof associé ne taki bunsan voor regering. Mi taigi kaba. Ibi gongo saboto. Wiki na ipasa ju na chai san ja regering ai do. Zolang a regering do aan sani. Ja gemeenschap. Abi informatie ja gemeenschap. Boe chaeng. Omdat dat au verantwoord toe. Maar au verantwoord toe ook toe. Tja regering. Nai douansani. Fu chayen ook toe. Maar even you. Na zo chay san van regering. Dat ja you aan een probleem. I mag. Maar u sabi taki. Afuka fu. Buskonde. Ai bigyau. U me chay afuka fu buskonde. U me tampu. Ape buskonde tampu. Dat maakt het niet uit wie je bent. En hij maakt uit wie je bent. Even je douansani die de tegen awani tegen de boemprincipes voor jij a gemeenschap go ai ni ontwikkeling. U no tampa you say dat je na voor verwachten dat zoals je nou tampa je say. Even dat je denkt, even na klakkeloos u moet tampa you say dat u nou tampa you say. En zoals je nou doet dat die. Maar je voelt allemaal vindt dat je de moet tampa regeren, ze de moet zien bij takala boeza voor regering. I mag je de vrij. Ja maar tapui. Maar je no moet mee associëren, libe associëren rustig. Doe je sanya je vast je taki kaba. Awo oko bigi associëren uwa no man do awo oko fu buskonde. Maar u sabi taki awo oko you teke out tapa verantwoord you teke out tapu. We doen en we doen die buskonde una doen die no anki ta sama. Buskonde we doen die. Da efu you no lobbying. Dat is je probleem. Doe sa you lobby. Dat je doa you fasi mautegi kaba. No meli associé. Barazana Antori. Huh? Oh, sang. Krakti tum si no? Sa technico se go bali mion. Ai no, maar de technische man dem tijd dat ik de mij try want tusani. Uit. Isabi, dus dan utegire man na meli associé u begi ko libe nga moy bi ka usapta kya woko fu fe fit te kya woko fu buskonde fu du alama bien pisi on that wa no man do woko en we fere taki u ma ondersteun u save en ya woko di we du u mu man ondersteun u save. Nou, u kan app 8925148 unaf bel mino de 87885447 u kan app ook toe. Dus u taken kaba en u na kona tolia moma efu ma fenta kia wan tameli associé godo. Da wo piki mooi netjes. Wo piki mooi netjes en wo soyi. Isabi, maar no wa gewoon taigi taki. Je pidu a woko fu buskonde. Omdat dat belangrijk a woko fu buskonde bigi. Maar sa wan opoi ein direct taki. Ano kan taki sama fu kajamongo. Da de pu boto. Aba pasa bosje bro. Kogi kagi alangula weg. Ano kan. Ano kan. Da ya de serieus. En ya woko. Afino fu sta woko di teke pocha itapu. Changa ape wo horing. Da wo horing. Atasani luku yesi mi betaka san dade mai fen taki una itaki bon
Aya so misdong. Mi legu uit mi pigiu taki gandele gasi gwe alawa. De man go taki aba veiligheidssituatie. Maar tussen toen en nu, vandaag, 27 november 2017, voor de 11 movu bakayali. Sagalanti doe permanent of serieus voor fetti a roofoverval in een lawa gebied. Kan je wel maar bel me dat tegen me dan antwoord. Of heb me dat tegen me dan antwoord. Zou maar doen. En voor die me taki vorige week. En ook toen bellen mevrouw voor de kaiding. De ingi gemeenschap bakayon. Dus dan voor kawama haken no. Of mi lashan van mevrouw. Maar ze maar leg me uit. 5 barki ingi be tanapisi. No afika 80 na mo. De samai lowe gwefu. De Brazilianen die teken na gebied over. En na afgelopen weekend we je taki de maki tusana ma baka. Na concessie voor Ronnie Brunswijk. De mij taki sana ma jaini anga brasho moxie. Maar bij mij gaat het erover. We zien na sana ma over na brasho. A veiligheidsgevoel. Vouwe treedt op baka te de sampasa. Hoe breed hij? Hoe begrijpt dat je de man kiesie man? Ja, de man die tape of zang, de man kiesie man. Hoe zijn blij? Maar sana permanente oplossing die a overheid het denkt voor Tjaikong. Anja gebied voor Solugutaki. A gebied de veilig. Of ik had taki voor een zodanige gevoel taki AI no. Ujama. Landje luku, een veiligheidssituatie. Want Suriname kan me niet zeggen, je grondgebied dat mij terroriseert, net jagadei, dat is dong, potja na futu. En ook kan toch, luku de man actie met aki gil. De mij terroriseert lawa gebied. De man teke zodat die pas op hem go, sade zodat je doai niet mongo, in godsnaam. We mi zeggen no sabi, kan je ook actie minister Benschop. Je toch kan je actie minister Benschop. Want dat is hoe dat die jamongo. Alla baka dina de jawen kido omofu. Maar de sama abileti temi luko atoli eifo. Oppervlakte. De sama abileti to. Ik kan voor de mij terroriseer wanya binnenland. De mansu do yaso. Ade tapu. En nakwa shota baka dina mofu. Nou, wat is serieus? Wat is serieus? Nee, we moeten serieus zijn. Want daar kan dat ingi mevrouw. Het tegen me vorige week dat je 5 barki ingi bede. En je gebied per de tang. No, ala lo weet je afika 80. Is dat goed? Dat we taki was soevereine staat. Dat zijn we 44 jaar staatkundig. Adesan jou me luku. Efu tonga maninge. No, dat wakaba. Maar denk je ook to kaba tonga maninge. Luku di de man kia seite u man. Na tu wiki we goya so kaba. Saudu stappen voor right toe meke. De man gwa tap sei. Even na ja toli leki. No wa officiële mededelen bumbu vasi daarna de man meke. Natuurlijk me begrijp dat je de man ook op presenteren. Een plan van aanpak. Maar bigi soi saudu. O mensen dat die gwanda. Fau du. Basa so opo. Sau pasa. Noti age ke sanya pasa so deze. We tenminste mina a gevoel de me kisi. En na inga sadu pisite ya na di sama di dede a roofoverval ka. En ya sefi kontrende. Akang aso alanti wani so gota ki veiligheid i de veiligheid nya konde ya. Aso aragere etaki wisi pevusa na ide na sefi fifu para maribo inkisi. We mi a denki de sama de kisha fide. Mi do denki de sama de kisha fide. De sama de nooit kai kisha fide. Taki de veiligheid ni sana konde. Ika uno si de man ki zelfs bijna de man taki te klapu an tama of juku an tama. Deskelo koteki ma fi juku an skouto ge de man kwai extra we de man ki wasu dati man. Masang papa konde kopi. Dus dat tama itaki boy gil. Maar dat ko take fu na fasi se falu aan.
Via lawa de man koteka hier gebied. Dat zijn we overgeleverd. Daar moet ik normaal weet ik don't do zijn. Maar de moet ik weer de brasje de roof deze man dan nee de mama tree op het. Dus dat de mij bluff me. Maar ik dacht dat je wat dat fusa wat bij allegre. En voor school doen maar zetten in. Dan zet dat leger in. En zij de mek am duur zo lang voor ze west dat je de maar big make a move voor doen aan natuurlijk een president takjes de takje hij betreuring dat is maar de maar na betreuren we wat hebben we aan betreuren una next ding wat is die actie duidelijke actie en dan moet de actie voor een wiki uno kies de man gwe dagba at deze maar we go en u sap tak de man voer de something op de man voer de praktijken die de doen op. Hoe vangen we dat op? Forward sana permanente basis die we zo goed aki oplossing, veiligheidsgevoel de eigen gebied. Sana a duidelijke actie die we ondernemen, die we zo goed aki de ingi die vertrekt uit de gebied, de leefomgeving, dat de daai komt bakken. Wat gaan we doen? Dat navraag. Wat doet dat hikaba? Minister Defensie, minister Ero, minister Justitie, de ma guanate de kong, de ma taki jo kengi pakise mamia, sabi o langa de ma wani kengi pakise ete. Terwijl samai dede ete. Dus me sabi o langa iteke gide ma fusete wan actieplan kon. Maar we roepen de bakka overheid op voor zo snel als mogelijk voor go in actie. Zo snel als mogelijk voor solugu taki de abi agrip aina lawa gebied. Zo snel als mogelijk dat desmaka libi aini rust aina gebied. Dat we roepen aan overheid die de op. En we zijn een soevereine staat. U abi 44 jaar ju de onafhankelijk kaba. Sama nou kon doen ju au muso ju seve ke sana konde. Vandaag, niet morgen. Vandaag, tide. Te wet tak ya ba zelfstandigheid. Nana apay bigi. Te noto miti yu samay. Ima solugu tak ya noto de los op. Dus we go vanuit. We hoop. Ja, dat de regering zo snel als mogelijk kwam een duidelijk actie aan die kwestie voor lawa gebied. Dat dan na bakat pudi for day da oye bakat aki de sutu samaki. Want u sitaki te de ma go de man. Na go da de man roof of de man mu make move forsi. So eke fa u ya toli. U ya toli na gewoon de man reigo. For alla eerste man bam. De man sutu man direct. De tamak mope gona go lukwa geval. De man sutu de man vanuit achter bam bam. Dus na gewoon de man i boss de man. Dus we hopen dat die overheid voor onderneem actie zo snel als mogelijk. En duidelijke actie. Tenminste, peresa mai fitaki. Hey, aya veiligheidsgevoel de baka. En dan om de actie taki. Te wasa ma bel dan sama mu solugu fu goteke su da changa boto. En om de actie taki na sama me goteke skoutu fu chaikong. Solugu taki u meka money vrij. Want binnen laat lawa gebied dan let je paramaribo die we bij oli en poti manschappen. En zo ook toen bij oli aan een manschappen aan een materiaal voor potja in die lawa gebied. Niets anders. En de noanki tafasi. Geen enkele andere model van actie op dit gilawa gebied. Investeren in je veiligheid, in je gebied. Dat na oplossing. Dat na oplossing. No wanki tasani. Wat even na man die op bel taki oho de roof mi ane moesten de botokong. Dat zijn we niet serieus. Dat zijn we nog niet onafhankelijk. Ja toch? Dus hoe de serieus. A overheid voor moet de serieus te de taki de sani. Want soms te de ma de politiek podium. Dat de mai bali. Wisi pefu sanang. Je na disi dati. We lawa gebied janda. As a veiligheidsgevoel voor Paramaribo. De neven en sevi. Hoe zullen goed taki Gwanda? Zullen goed taki manschappen Gwanda? Zullen goed taki olie janda genoeg? Zullen goed taki materiaal janda genoeg? Dat je kan bigi bali baka. Dus we hopen dat een minister voor Justitie, een minister voor Defensie, dat boem snel de man zo goed dat die actie onderneemt. Ja, want u presenteert zo mooi, want is de me luku de verschillende happy boy
na Allegre, na Skoutu, hebi groepen de. Hoe zijn de man go? Make de man zet een actieplan uit. En ik weet zeker me de. If de man zet een actieplan uit, dan hoeft het niet te lang te duren. Isabi, en af duurt toen si langer. Dat de man kan vinden, man. Dat er rust kan keren terug in je lawa gebied. Geloof dem, abi. Abi dem, abi, niet de autoriteiten. Maar me roepen overheid op. Voor make money vrij. Me roepen overheid op. Voor solugutaki materiaal die moet de. En if we give them incentives voor juku de man, dan want chimboy woko, want to ye taki de man ga kofali ki goni de mai de tu. Ano makkelijk give de boy voor gwanya front voor go teke de man so tu. Maar overheid moet solugu gi incentives give de man. Voor de pisi woko die de man klari. Voor die de man tapa in je frontlinie voor beschermen gemeenschap. Dus alle de overheid moet zo goed abi in place. Dat de man doet de wogen gemotiveerd. Want vaak we jaren kagi voor de soe dat die boy ook toe. Tama ik gwa de ita share voor wamu. Maar chama gwa bij na baka 60 mu voor chama i do foto. Dat ya wangwe mo. Fayo gwe. Dan de man ya abi nyanya. Dus we roep op dat de alle de dat zitten ook toe. I begrijp. Dus solugugi een duidelijke oplossing de. Koluku. Me luku fu meke contact. Want tagi taka atoli fu pa maka. Oh, okay. We proberen voor leggen contact even. Voor belang aan deze mafpa. Maar kan wat we de guan feti. Sabi sa da feti di de go. We want belang aan Geertruida losing. Sabi voor leuk. Oké. Ja. Ko bel gelijk aan je. Hoe zou dat een druk vrouw daar? Geertruida dat we je sana feti di de gwe de sama fupa maka oké. We willen teken contact ook aan deze malonti, maar we begrijpt dat je bureau is van nodig data, dus am holy piki zo rust, dus van hieruit kan kitigi missie malonti. Ja, en deze voor een maka gebied. En dan, wat man belangrijk. Maar belangrijk wat belangrijk Geertruida losing. Voor je, want hoe sabi we, je zeg maar voor een maka de bij een probleem van grond, een kwestie. Maar intussen een probleem de, afvinden we ons dompen zikotak en zo. Maar hoe doe je dan? We takken even over. Atanga feti di de goko, yes ana feti. Takanga Geertruida losing. Geertruida, faigo. Safleo, fafi. Ai go. Alasani bung? Ja man, alasani bung. Fai passa as evidentie. Oh. Mi passa in rustig nyanse, ni kan kwa mongo. Dat zei de dus zo. Dus dat wil met dat toen te zeggen, doe echt niet daarbij even druk, dus nou vind ik kan zwaar mongo. Maar meestal mina igo tia een tapesje mooi ke a foto da mina igo de pa. No man, fai kataki zo ansani. Dus if a japa maka ya ugo. Nee, we zijn van praten. Mina opi gitakete mina ugo maar me steke aan nou lukt niet fugo. Oké. Nee, maar Geertruida ko alanga ansani. Mi é o besi pa fu gwa afeti wango. O love feti ba, o love feti. No, ya mo ki pa makasa maso. No ma, wa love feti mai sabi ba pa oda sanigi eko. Hey, give me a told. Ai raki zodanig dat je verhit. Maar koloku da ya bita sama se anda. Di lukwa sani wanta fashima wambe wan fesi ina ko san pasa o ati bom bita efu anawo ko wantu pamaka boy defeni da wambe sabi da kande den yu ya efu bakawamu da pamaka be kababe poli
Because ide boy kishi wo tenya wo ko furei chawantu sani. Ya dide goluku nende shitaki kosu bena se fuganki kyanda da wantu shineishi e suko go to. En afashi fade sukwing awabunko faliki fashi di kancha shiki akacha dede akacha alasani akacha poligi pamaka en die de shane nende filming de sending kon de rapportering en dan gelijk oppakking op dika TAB teshi bepaalde sani dan denk ik dat je ang fiti kan pago mo lang omdat if fu ay go kapat ang mensenleven a gezondheid fu samada impakking gelijk aan. Dus die de film do ning upaka apishi de gelijk aan pe ukoshitaki desnesi afashi pa de su go to ang asianide en akachawan probleem kwa pamaka. Maar denk desnesi abi vergunning voor woko go to? Dus apishi de unu nauma piku adaram neki usolugu taki agona de juiste instanties die man die antwoord neemt tapu usenengo na minister voor natuurlijke hulpbronnen a president van de sessie sabi adi direct opdracht voor de onderzoeking belangrijk a consensie pede woko awan consensie voor een stana man wan hun die stani bala abia consensie ne ako yueng di destination fu de woko ale teke fai sabi te wan fu de bush kon de bala fu wan consensie ba de yueng di dembrasion apa shisto ang di stani bala am teke sa padu go feni consensie atapte ne a yueng di destination fu de woko dus da eigenlijk efa gosto da yotaki wan sabef de legal bezig, want wan sabef de geen vergunning voor ook aan Akashi, maar minister die opdracht kaba voor de goluku, dan aswa de api kaba. Dan ube wan go direct in het veld voor goluku, sai pasangau AGI. Maar ja, maar teki boto da ipali da igona sama kosensi epa, wan sanyanga ida, ikisi problem ay, teki gonin in tapu. Ja. Oké, maar sana a middel die de gebruikt precies. Kan ik aan boko en mo afasi van de waniwo qua go. Want sabi dat ik quick de verboden dat hij eigenlijk a quick janwo kwa ngemo maar ik kan je want aan methode de boko en jumo. Boy, apishi de tanga je bikami kishi want to documenten voor overzien de vleesje. Dus ja, niet na nieuwe methode die deze go to nieuw want a maatschappij die na apamakai woko. Ding ang gafas de safety ding e woko tinga cyanide de geeft aan taki awa minder schadelijk dan quick ang taki ay break af om het zo te zeggen maar echt om gopen want deskundige uitvoeren leggen eigenlijk uit sang na cyanide ang sang ay do allemaal ubesika bataki een aini a media om het maar bereageer vooral nipo sang bereageer na pisia kaya cyanide amo kofaliti mo a quick en so en dat potje een grondig onderzoek in en awan taak fu nimos lanti ministerie van NH voor de onderzoek ja dat detail doen maar in elk geval cyanide na wan taak so to stop die de ewoko akwekani ko taki na wan vervangende stof voor quick want taak so to stop die de ewoko a go to handing. Angadisi je legt uit dat je een controle voor te vergunning gi anga te sama bigi woko na ide bikadang Valentin no sabi dat de man de bezig set om mesani op bikam luku de video set om mesan op fu be bigine woko kaba ja de be de perko fordert fu begin en dat na probleem fu sana le te ke we meki wet om e wet de man e meki maar mo probleem amo gang probleem na a controle bika i meki wa wet takifan eigenlijk bijvoorbeeld a tabakswet enige PSP sa somoko eigenlijk kita taki na wanda swang gang heyo suken na wan sama dinape wai sago sidon sumoko ma if iguai numa weilands ke de kau de yo hinder de kau ma a controle sama e controlering e ke fai de ake no inabi lasu sama de somoko ko ay na openbaar ay pasa ma sama de fu controlering en wees de sama daarop teksa de ay ni overtreding dus as sani so a probleem ak moga probleem fu na controle en mi denk ik dat ik aan taak voor eke burgers voor sanang voor woko aan na controle. Ik voor usuwan sani dat je rapportering en dan mi denk ik dat de overheid moet pikken ten harte en de maakt er werk van want eenmaal aan hij lukt voor de safety controlering want eigenlijk abel de want taak voor de overheid is een vergunning die dat je staat erop je ziet toe erop dat je
Dus sama die vergunning, de woko tap de juiste fashion na a conventie, a PCT die de vergunning. Maar ondertussen ja, de bekend touw, Geertruide? Ade ongeveer een week bekend touw kaba. Een week ongeveer ade bekend touw kaba. En uwa tap se direct omdat te woko. Ja, man doet dat niet zomaar. Ik heb ook gezegd aan ja, dat we man ja foto ja dat ook aan de weta tapte en dan hoe het pakje die tapte. Dus ja, ik go eerst naar traditioneel gezag. Go leg de uitzij passen en te de die toestemming dat namens ding die mag handel, dan voor je handel. En dat is het proces. Doe neem binnen 2 dagen, 3 dagen uwa tapte. Terstond na vergadering de toestemming, terstond na PUB abi gelukkig sama die de koos de anga de juiste instanties en u maken direct kenbaar, waaronder ook toe advisie voor pamaka deze malon. Oké, maar we proberen te kijken, maar denk ja, pikje zo rust nodig dat hij naar je lukt. Maar Atasani. Deze malon die de even uitlandig, al komt 2 december. Ja, dus dat hij me begrijpt. Maar hoe de nu ervan overtuigd dat die bakka die we melden vindt dat de stopaangading, handelingen, voeding, nagebied PDD bezig? Luko, zodra je aan de Shanghai ADI, die naman takje voor overtuigd. Want zodra ik was aan mij doen aan bijvoorbeeld was aan mij guaini gong efufu. Alla lees je guaini gong efufu. Zodra je zegt aan staan push het van 1. Daar de ja met puwen afas van een woko ja van een takje als stop. Die nou maar bieden. Maar de acties, de handelingen die pleegt, sang een kabinet voor een minister stem af, dat als die onmiddellijk opdracht voor toe bepaalde zijn. En nu denk ik dat hij, dus nee, toe, de volg asani en nu kan je uitgebreid verslag over de acties van de verantwoordelijke instanties ondernemen. Maar dat kan maar ook maken dat je samen dat de nu actie vanuit denken. Voor den zijde uit, voor tref andere voorbereidingen, bijvoorbeeld voor de sanitie en alle de standen. Maar de juiste instanties zijn op de hoogte gesteld. Oké, goed, dan denk je dat je dan, natuurlijk, je ta informeren te ontwikkeling, meke aini, apisitoli voor Pama Kayaso. Maar hoe breed je alertheid voor de boy ook toe, hè? Ja, echte ubreting de want if anabe ding want de sabi nooit. En samo gevaarlijk baka, hoe je kasi ana niet van elkaar gebied wande de dabra kopondo ana para toe bezig. Dus aan ministerie de verantwoordelijke instantie abiwoko. Ja, abiwoko. Omdat je igwa para anda dawa moga gemeenschap yo tref en dat ik pa maka wan piki gemeenschap is dat voor mij en minau ki kami sama voor de maar para dawa moga deel 5 maal kon taki omemaal mo pa maka yo brengen schade toe omdat uw grondwater als para ai komoto. En eventjes als je niet de belanden aan grondwater, wat dat die we denken, dat is een probleem. Ateki abakaba. Daar zo weet je dan dat je dat van mooi kisa mai kisi kanker, de kisa asitia, de kisi dat je dan dat je niet toestand terwijl na controle doen aan vooruit, de man steen alle de ruimte voor de takusani na emeki. Okay. En u abi alle informatie over Samade woko dus niet alle informatie do abi, maar we wachten rustig we de juiste instanties aan ruimte voor de woko en te ushitaki de na de woko ade fashi dat u ook rijdt in awanta fashi. Oké. Goed, dan u sabi dat ik Geertruida. Ja. Dan wo winsi wa mooi idee, begrijp maar tolide zo. Tolide? Yo gimme direct. Gimme direct. Tuurlijk. Isabi ube taki atoli fu a kronderekte sani fu pamaka angan juka. So we dale speki gamans den juka. Asen piki pamaka. Asen piki da pamaka. Na bifi di ube sen wan bifi giden. Yo ube atsu taki. Wani shidon baka fu taki ataki fu agon leti fu kitchen poti. Da ube poti day kabate ube wan kitchen taki. En ube wan taki 30 November anga 1 December. Maar nou, nee, dan agama funjuka, lefeki gama funjuka. Seni piki ubaka taki abreti anga apisitole apetaki wan taki puseta sani en leche ke pa de taki di aku to be holi di tabiki aini September na seti pesha piatang ataki ade ape abede en na sabi pafu pati liba
En pamaka sa manganjuka sama ube gwenti nyangau tesi, ube gwenti libingau tesi, en a den kita kina tesi pasi de libigo mo pare. Atasa niga aksi tu, ataki uka meki bangi opnieuw pushi don taki ataki, ma ai begi u meki holi pasensi, u tepa maka abi agama, ken tepa maka benum en beida ke en gaman, dat de tu gaman de sashi don dat de taki ataki mo pare. De kanono awawar ni man gaman de, en dan meki wakti lukute a gaman dim teken woko teki kon, da we doen ai ni wan leisje. Ja. Okay. Dat is een resultaat sa ubereik uit apicitoli van grondrechten. Upisi ang a reactie fu gaman fu njuka? Mi kritiek. Mon furu sama pisi ange, ma pelo kwa sa niya wantase, dan da je denk kita fasi opering, maar mi wande voorzichtig ang amitaki, en mi ego mei ang asang gros taki. A gros pisi ang takiate, dan mi denk taki ufstansen dan we godo ook tu ang sang a gros taki, bika pamakana wan sama na mo dia pamakana, wan sama na mo site wan sa ni pasa pamaka, na omen sama en sang a meron deel wani na dat mekiwar, en ik denk dat a grootste deel pisi in da taki de. Oké, dan asanya go shiti. Ja, I go shiti. I go shiti. Teken nou, I go één shiti. I go shiti. Okay. Belangrijk punt sa ubewani bereik na taki a pampila di betekent taki pamaka iwakateke bofo taki tabiki dat dati beden nietig verklaar en we hebben ons doel bereikt. Oké, geweldig. Dan wakitite ayudo voor de toegaman taki. Aso taki taki dan weke volukwe ondersteun dati per de van oudu fu gudu fu denki da wegi da denki taki asanyo wakabo eke fabusi konde wanye. Zeker. Oké, so tu wi opoti Bob. na wasing ko wasing denka wave. Tahi de me loan stati da me switch amede nem denki kom ko wasing ko sa sindi de samadi no go si dia de. Try na buye. Te kwashi today. Ya gantang gitu. Okay. Dati beja ini tu. Normally, ime washa wi ya biso umai pot ya flekte ya. Ve ina hi di mulanga e wanjanga wan flekte no kado asande. En vooral je gos do ini bus baka. Je wan gide ta wan probleem. Vooral vale kaya dat chef tak un tapu de right. Da erko aja in ya bus. Probleemgeval. Belangrijk hoe de 1 minuut over 2. Dat we de Gertruida los en dat ja gevaarlijke situatie. Apa maka pedeman woko go to of wani woko go to teke se kafu woko go to. En wan je methode die de gevaarlijk ja die aan volksgezondheid voor de sama. Natuurlijk wie van zoals je ja zo wat wie vertori leki woko ver die piwa nya tori leki committee utide en die rekucha en committee. Echt wa go for dipu ete aini apisi methode aan so fu ondo suku fini so tu schade akachai abete mo akwek of auki mo akwek dati no de fausi do ya no poi taigi fu taigi wasani aba methode de wolei ma disina toli di leki die je voor Geertruida en natuurlijk wie ook gewoon van voor ondo suku accideskundige je ook toe van Galandje ook aan apistoria die kale ki kon jutagi na se fu parang abrokopondo sama ja dai woko kabanga methode ya dai fu een methode de die de schadelijk die de sama dan landino kan laten toe maar la de je kon na de die mu data point fu woko fu je fini van apisitolia. Mi denk dat je ook mooi, ayo ook mooi, 3 over 2. Maar mi want dat je was aan koloswete voor a zelfmoord aan dat we sluit afhangen. Lugu, a zelfmoord sani, awa moeilijk is aan. Omdat jadi di bi tekya sama ide aan pakise ya ba kaba. Dan a moeilijk. Maar oplossing D, dat we taki altijd oplossing D te je taki aan ons sama oplossing D te je si don pia mo bete di don si bi mo be balike we ja huise verde wanneer ke men puayati adacha oplossing ke men puayati
Takya sama. Maar asan sa wan takina fa a bosje brug. A go di sama I goning e go jompo. Ana wan bunsani ma mi aksin se fi taki saide galanti no man tapu a bosje brug gi sama. Bika mi mino sabi sa de fa no du fu sama I go wakana abo kide. Dus voor wani tref zeg maar preventie aini a voorkomen voor zelfdoden na aboki abu de bosbrug. Galantin begi tapu aboki de bafu sama no go waka nemo. Bika da ibi sama di wo si de imeli fu to go waka aboki da be na usabita ki nono you no jabu mo. Maar soms kan de eerst maar ikren aboki e bari kana mau me ko wandeling gwa basi. Of maar go teken wan kickfing. Begrijp? Maar me roep galant die op voet tapu na boki. Taki sama no mag aba waka aba na boki mo. Isabe me sama go jompo de kaba. U tapa boki. Kom nog bij kijken doen de man poti wan scout to post AVCAP. Wan post diape. Dus in je geval van boy voor laatst. Ja, ik zie ze even voor scout bij de na post. We die wie voor tori leki rij pas op ja afgelopen weekend. No wanki maar was idee no sasa post doe de. Bikana yueke skoutu je dena posmu abi ai ook tu taki sai pasa na futu fa boki. Sai gota pa boki. Sai saka komoto na boki. Maar waarschijnlijk tere mas don apede mai pe anga de cel. Maar eigenlijk uno wani go so far as if you taki tapa boki dat jou voorstel futori leki. Tapa boki dat sma nego na boki tapu mo go waka. If we oli bigi broki waka da we go masal. Man wa enkeleng. Ego waka fu go aba aboki mo. U tapu na boki. Dati na roep no ai ni tori leki. Dat de meeste van pisi fu sama go jomba boki. Dat je tapu. Kou bigi yepi, fauka yepi. En dat au voorstel. Dat au wie voorstel. Want u neesha nut en vien fu poti a voetpad de fu aba aboki. U neeshen. U na isa so belang amudinde. U tapeng. Dat au roep ai ni tori leki tide. Mekere ma tapa boki. Taki sama igo abang yang afutu. Want a hati toch, a hati. Gide sama, giweke sana ma ook toe. Dus ko tapa piside, ko yepi tapa piside fu voorkom. Bika minai sheng wivu tori legi aso unaisi sefi ya nut daki. Aboki kande de mabe meke abe moi fusama kande ye wakaba wakago koi luku tampu luku para maribo ma usita kia ichai tasanda meke wi tapeng ko tapu aboki ke sama naba nemo isi dus dat we roep op tide ainitori leki da we denki takia sa ye pi de skoutu di jape tu meke de ma de permanent de watu ne begrijp ai geisma i jape nga so deisma no jape e fu skoutu e jape mek de dape I begrijp. En me krema je biluku ook te zeggen sa na aboki futu vasanye go vasanye kon. I grabu. Dus dat u be wantje me asafu mi misi wansani. Mi gitsa next moto. Me adenki mi misi wansani utakia ba as evidencia mongo. Utakia ba de rovers, ja, binnenland, utakia ba a zelfmoord zijn, ja, België, Truida. Dan ben ik taki tot zover. Wat ben ja, natuurlijk, president Guachina. Maar ik kan tussen stoppen, want Fujafi kan konde. Intussen, dus, maar ook Cuba ook toe. Cuba jij niet alleen. Natuurlijk, de mij takwant takia social media taki. Nederland actie China voor kiezen president. Maar ik denk dat het al tot zover u informeer luku dat je naartoe Nederland no doen no een verzoek aan China. En hoe denk je China bij omeka fout de ook toe voor taki de man nodig president wie president uit dat je mek de man ko kiezen wie president. Maar no denk je China omeka fout de. Dus wat dat betreft atoli de uno teken serieus. Want if na wani wan kole amango kisi dat ne woko, kaya ma da livra ma beta ya ma bes don moi chelo mo godo amongo. Isabito, si don relax amongo. Dus dat ja na tu, dat dit na dat toli sare ma itaka social media, taki waarschijnlijk Nederland wil actie voor China kisi president dat de levering uit. Maar dat is niet waar. Tot zover
hoe vinden informatie. En natuurlijk, hoe vinden dat die pikje zo laggy voor China, Isabi. Maar ja, dat aan een geval, hoe denk je. Dus maar goed, tapatori legi ja zo tama. Tussen 11 en 12 dan Yesha herhaling aan tv. Ik kan ook aan tv, associeer tv 20.4, dat is een manting. En dan bakadina wanyu daude zo bakanga wanyu aflevering. Even was aan de altijd die kan contact toe 8925148 of 8788547. Tori leki tori taki. En natuurlijk tiden na dinsdag. Dus mooi sani jai pas kwete. Letia zo naar radio 99.7 en ook doet op tv op Wantu mooi san 20.4. Ik had die afgestemd, dus alles aan ik kom wel boom. Dan mijn groet je met Gil Nasa. Devanya